Konflik berkepanjangan antara Rusia dan Ukraina tak kunjung usai. Alih-alih berdamai, kedua kubu ini justru makin menggila dalam menyerang satu sama lain setiap harinya. Baru-baru ini beredar sebuah rekaman di media sosial Telegram pada Selasa 14 Januari 2025. Dalam rekaman tersebut, militer Rusia menghancurkan musuh dan mengibarkan bendera Rusia, membebaskan wilayah Pesnoye di dekat Pokrovsk. Desa ini dibebaskan oleh Brigade ke-74 dan ke-55 dari kelompok pasukan pusat. Awak artileri dan drone penyerang digunakan untuk menghancurkan posisi musuh. Pejuang Rusia terus menghancurkan unit angkatan bersenjata Ukraina, membebaskan tanah Donbas. Hingga video ini beredar, beragam respon diberikan warganet. Первого батальона был разбит враг на территории песчаной, прилегающей промышленной зоны. Велись несколько дней ожесточенные бои. В ходе успешной операции враг был откинут за территорию жилых домов населенного пункта. Теперь под полный контроль село Песчаное, также прилегающая промышленная зона. Победа будет за нами. Первого батальона был разбит враг на территории Песчаной, прилегающей промышленной зоны. Велись несколько дней ожесточенные бои. В ходе успешной операции враг был откинут за территорию жилых домов населенного пункта. Теперь под полный контроль село Песчаное, также прилегающая промышленная зона. Победа будет за нами. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.